Pwal pun sefaniti ach sipwe uwei ach omusomus ren an a mangano ach poputa. Pwal tingor ngeni nouch we MC epwe itomwani epwe pwal wisen atetteni ach program lon ei pwon. Happy New Year ngenikich Monson. Iwe mwan aipwe tolong lon ei program ra kan mochen aipwe wisen kan atetteni. Mi wor ew poraus mochen aipwe aporausa ngenikich. Mi wor ruemon pwi re kan angang Walmart, sap pwal ura iter, chok ra poputa le angang. Iwe ra kan kapas fengen me lefiner, chiener kewe chon angang ra kan mangoleti ra, pwata iei ekkei ruemon aramas ra men kon close. Ar break time, are aton ar repwe asoso, ika chok mwan fetan. Iwe, emon le chiener kewe chon angang a kapas eis ngenir, met, pwata usun ami me emon oupwe chok close fengen iteitan fansoun monson? Iwe, emon pwi ka era pwe, because that guy mother the woman, and me, I father the man. Iwe, ngang upwe pwal uwei fokkun ai sufon turo womi meinisin ren met ei re pwal ititingaw, re pwal ititingaw ai upwe uta ekkei, nge fan iten ai uta ekkei, Charles Bukene a wisa ngeniei ai upwe uta ekkei. Charles, e father the man, iei mi asus mwane. Iwe ngang, ika mother the woman. Ina pwata ika wisen awis ai upwe uta ekkei. Fiti ai sufon, pwe ai men ning turo fairo won ami monson ekkei auchean aramas, ami mi mommot lon ei pwulionon are auchea. Ia kan anean pwe amo uncle epwe sakuri met ei ngang mi sakuri lon ei pwulionon lon ei fansoun. Ngang upwe marita ren uncle. Ew mettoch, lupwen epwe kapasen epwe attau, ew mettoch usap tongeni ai upwe missini, are pwe era, iei met upwe fori, upwe angei iei, iwe upwe make sure pwe usap tongeni pwan ai upwe sefali. Uncle, met upwe ura? Uncle, ai upwe sopweno met e fis lon ei pwulionon, are usap sakuri ren samaulu, everything is perfect. Iwe fan iten ei popun me wewe, ai pwan kinisou ngeni iteitan peshe me aion me inis mi mulong lon ei neni. Kinisou chapur ngenikemi pwe resap pungumi, resap pwan pwinin met oua fori, ai pwinin me feon pwinin winikapei. Are uncle mi pwan pwinin chuen tufichin an epwe sakuri, me wor met e mi fis. Iwe, ngang mi pwan pwinin luku pwe pwan pwinin menemenoch an epwe apasa, kinisou, kinisou chapur. Pokiten kich ra pwal awisa ngenikich pwe sipwe usun poraus, ngang upwe turou are pwe kan pwai lulap, are pwan loumong met sipwe apasa fan samaulumi ekkei mi auchea mi mommot lon ei fansoun. Fokkun turou, pwal omusalo tipis. Are kich sisap fis, are sap pwan wenewen pwe kich sipwe wita mwane ach sipwe kan poraus fan samaulumi monson. Pokiten ei wewe, pwich mi auchea, ra kan pwal awisa ngenikich ach sipwe uta ei popun. Sap pwal isengei och, lamalam tekia me met, nge pwal iei usun ach esifeli met ra pwal awisa ngenikich. Nge fan iten ekkei monson, sipwe pwan ipoutala pwe ei mettoch meinisin sia fis fan itan, iwe a pwan etto fan iten asalapan. Iwe pun, ren ekkei mettoch monson sipwe fori lau mokutukut, esap naf ach sipwe apasa sipwe pukun nounou ach kapas, ach sipwe apasa me, pun ach sipwe pukun alun sefani ren io a pukun afisi me awora me akkota, pwe kotin met a fis non ei ran ikenai, iwe pun, a tungor kich monson, sipwe tipeeu fengen ren ach sipwe apasa, mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot, pun mettoch meinisin a fis a pwan pwonueta, pun pokiten fan itan. Iwe ngang upwe tungor famini, aterenges, kich kei monson si mi ausus are mommot non ei fansoun. Sipwe tipeeu fengen ren ach sipwe kon kinisou mwareiti Kot, sipwe kon fengen ewe kon kinisou ren ei ran Kot a fang ngenikich. Upwe tungor ren ei session tikattik pwe lein. Kot mi pochokun pwe ai tipis a asor. A pwan filo ai kunok, iwe fan ei popun me wewen, a pwal kan pwan wea ach kapasen kinisou sefan ren ami fansoun ngenikich, are family ataranges, sia pwan tipeu fengen ach sipwe etto fiti ei pwan apwapwai, are pwan fiti ekkei ruemon sia chufengen fan iter non ei pwon. Ach sipwe pwan chok alueni ach kinisou ngeni Kot ren ukukun an umoumoch me an tong ngenir, ipuku ra pwan tongeni tori ei kukkun fansoun sia pwan fiti family ataranges ne celebrate are pwapwa fengen fan iten ei kukkun fansoun. Iwe, mwen ach sipwe angasa alilisin ai ion, usun met ia kan apasa pwe ewe kon tipeng ewe pochokun nge usun mi far pwal ekis apwangapwang, ai nuku are sia kan ekis ach alilisin ai ion, are pwe wor pwal ekis kon mumurin, nge ekis mosos pwe pochokun ekis. Iwe, fan iten ei kinikinin fansoun, ngang upwele tingor ngeni won pworon kan stand, are sipwe mochen pwele kan tousen afeiochu ach ei fansoun ach sipwe soposopolo, apolon ach kei alilisin ai ion pwe sipwe tongeni pwan me soposopolo ne mumurin. Iwe kinisou chapur ngeni pwan nouch chon atetten, sia pwan mochen akkom uwei ach kapong ngenikich meinisin, ua sora pwe chon nonnomotin non sopwuchei, ach kapong ngenikich meinisin non iten ewe Samon, Happy New Year. Iwe ngang upwene wisen neuomong ne iotek non ei kinikinin fansoun, kose mochen sipwe tingor ach mosonoson, pwan tori rech kese sia iotek. Samach Kot mi unusen napanap, pwan tekia won nang, iwe Kot ka nonnom non fansoun ese pung tori fansoun esap tongeni epwe much. Ach mwareituk me ingeituk a fokkun napanap, esap naf non ukukun ach tipachem me wewe aramas, sia ukukun non pwisin nonnomuch. Nge ach kinisou ngonuk pwan mwareituk Kot, pun pwisin en ka pwari ngenikich usun en napanon non om tong mi unusen napanap, iwe ka ngenikich non pwisin om asor manauom meinisin fan itam. Epwe ew asor awer mi tongeni kuna ngaseno. Iei ach ennetin kinisou pwan ach mwareituk, esap tongeni epwe much ren ukukun om fang meinisin fan itam. Pwan ach kinisou pun emon me emon kei aua nonnom non ei nenian, sia nonnom esap non pwisin ach finata, nge ngasangasen manau sia non ei fansoun iwe sia pwan nuku nge pwisin a wor aiom ngenikich non ranin manauem seni a uputiw pwan tori ei kinikinin fansoun. Ach kinisou pwan ach mwareituk ren om ngenikich ach manau, ach tufich, pwan ach ei fansoun sipwe tongeni chok non ei. Kinisou mwareituk Kot, ka weweiti auchean me popun pwan ei chufengen mi auchea fan iten ach famini, ren semach pwan nouch, pwan esisinen om umoumoch me tong ngenir, iei sia pwan fitir non ach sipwe etekia me mwareituk, mwareiti itom Jises. Ren om umoumoch pwan om tong ngenir, sia pwan tongeni esinna non ei kinikinin fansoun. Iwe mai Kot kose mochen, kopwe pwan eti masouen non ei pwinin, ika non ekkei kunok sipwe tonong non, ren met emon me emon mi wato, ren ekkewe alilisin aion, sia tingor feiochun ngeni inisich, pwan feiochun ngeni emon me emon chon fang ngeni ei fansoun. Sia pwan tingor kopwe pwan eti masouen program, pwan ewe chon eteteni, kose mochen kopwe pwan emweni, pwan efeiochu pwe manauach epwe pwan feioch non ach nonnom me fiti pwan masouen ei fansoun. Jiowa Kot non nang, sia pwan tingor kopwe pwan epeti met esap pwan fich ngeni ei fansoun, epwe pwan osukosuka ei ran ika ei nenian, ese mochen kopwe pwisin pwan epekin en manau me tufich. Iwe iei ach iotek me tingor ngonuk, sia wor non nang, sia pwan pwarata meinisin nge sia epinukunuk chok non iton Jises, en ach King me ach Chon Amanau. Amen. Fokkun kinisou chapur, pwan grandstand, feioch kich. Non ei kinikinin fansoun, ngeni Charles epwe wisen apasa, ia usun pwoten mwaketiketen ach sipwe angang ach aninis me iwe. Kinisou ngeni nouch we MC. Ai nuku non ach sa weweiti pwan kinei nge sipwe ne uta iwe sa uwei me tokotok are kat masouen me sepias kana. Ka sipwe ne sefan murinno, ina anach kana mongo mi moleta. Nge ai nuku sipwe ne uta nge mwen ach sipwe tokotok iwe sipwe ne kon, sipwe kon ewe konin happy birthday popun me ausean ei ran sia afisi pwapwa non ei ran ikenai. Mi ru birthday ikenai. Aewin birthday iwe fan itan nouch we Ray John John Sam. Your first birthday, iei ach kinisou iwe aruan ach kinisou ren ei ran ikenai iwe fan itan samach ei. Ika oupwe nonnom mwan ei iwe, non puken ei nampa, iei ukukun ei ier sia kinisou, sia pwan fiti samach ei ne kinisou ngeni ukukun ier Kot mi afeiochu ngeni. Iwe ikenai ua tori 70 ika 70 years. Sipwe ne kon fengen ewe happy birthday. Sia chok kon wes iwe, ai nuku sia ma uta, pwe tingorei samach kana mwan mirit repwe ne wisen akkom, tori inach kana iwe, kich semirit me serafo sipwe pwal tapweto mwirin inach kana me ok samach kana me inach kana. Mwan ei iwe, non puken ei nampa, iei ukukun ei ier sia kinisou, sia pwan fiti samach ei ne kinisou ngeni ukukun ier Kot mi afeiochu ngeni. Iwe ikenai ua tori 70 ika 70 years. Sipwe ne kon fengen ewe happy birthday. Sia chok kon wes iwe, ai nuku sia ma uta, pwe tingorei samach kana mwan mirit repwe ne wisen akkom, tori inach kana iwe, kich semirit me serafo sipwe pwal tapweto mwirin inach kana me ok samach kana me inach kana. Fai Joanna me Seti. He looks familiar. He looks familiar. Who's that? Joanna, feito nesna pwe pwe nom mwan ei, ach sipwe ne kon. From where? Kansas or here? fengen ewe konin happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Johnson. Happy ika pwe oupwe pwa. Right to left. Oh, yeah? Thank you. Yes, pwene pwan minasik saingo eu circle iwe, eu round iwe sa sese pwe ai luku an na family ren si, le kome. Sipwe chok saingo ne eu round iwe, sa sese, sa pwan soposopono ne se program. Sa sese, sa pwan soposopono ne se program. Kapong fengen are pwapwa fengen, nge fan itan ach ei neni we mi pwan limited ach ei time, iei popun sia aukano ach fansoun kapong. Iwe lon tettenin nouch ei program, iwe ei fansoun poraus, mwen ach sipwe ngeni semach kewe pwan wisen wei kapasen kinisou. Fan itan, kich mi weweiti nge napengeni kich Monson are meinisin, kich oua sena ngeni ei neni. Iwe ua nuku nge mi pwisin pwan wor erenian leisi ika ei city ika ei neni sia nom lon. Lon ei Chuukese community iwe, ach ei mosuno community leisi, mi pun wor erenier. Iwe ei fansoun are ei popun, lon ei kinikinin fansoun, fan itan si nom leisi, iwe mi pwan namot are mi pwan auchea sipwe alenia mi wor nen leisi mayor lon nenier ei. Iwe fan itan ei fansoun iwe, ipwele ngeni nen leisi we mayor, epwele uwei porausen are kapong are met me chok a mochen apasa ngenikich meinisin iwe epwele iei fansoun ren. Mayor Leif, epwele iei om fansoun. Kinisou ngeni ewe chon atetten. Sipwe pwal unusen pwarata ach kapasen kinisou, mwareiti Kot ren ei ran a men auchea. Iwe, ai upwe kapong ngenikemi lepwingalong kich Monson are Happy New Year ami meinisin. Kinisou chapur. Are pwe sipwe nolong ekkan, won ekkan lios, a men pwal auchea ngeni manauen aramas. Emon a ier 1, nge emon a ier 70, iei pwan eu umoumoch mi pwal tori ach family. Lapalap ach kinisou ren om feito fiti apwapwan noun Kot ei chon angang me noun Kot ei grandson. Use mochen sipwe mwal pwal fengeni. Pwe usala pwe me ier samolata le kapas. Nge ai upwe tingor ngeni chon leisi pwe uta ikan. Pwe ai upwe konu soposopon met ei kapasen kinisou ngeni ach ei Samol. Nge a men kon, ai upwe kon aseo. Ai upwe tingor ngenikemi ouse mochen oupwe futokan. Chon leisi sipwe konu ese kon. Pwii kewe are nei kewe chon te, ngenikemi oupwe pwal weweiti om kile kon. Oupwe ekis mwitir. Mi need ngingium tenor, mi pwal need ngingium bass, sopran, alto. Iwe, epwe iei ngingin, ngang upwe pwal pukun ngiri pwe upwe kan pwal me fatoch. Ach, iei. Ngingimi, ami tongol keni. Sentini ngeni mwan me mwan. Ach chon amanau Jises a ukutiw. Ina. Sipwe akasap pwan me kolong ngingin Chuuk ngeni chon. Oupwe fori mesemesemi pwe oumi nom lon YouTube. First time oua nom lon YouTube. Sipwene kan, chon amala Jises a uputiw lon sala, eu, ru, eu, kan. Kich Molsom. Happy New Year. Mi pung pwe use anneani om osukosuk. Ei a uta kei, pwi, birthday man Johnny, ia pwan sani, iwe en Sita, me ngang. Mi wor family pwi pwi. Pasak, Epilon, Teofil, Katolik, Sara, iwe Stephen. Sipwe angang non Epir, ewe nampa 2 ngeni ekkewe fomon pwipwi. Congratulations, pwipwi. Pwal ewe sei. Soumas Johnny. Ngang usun ngang fen ua tori fik. Amo ita, ipwe pwan tapweto ngunum. Amo chok 5 ier, ipwe pwan tori fik. Pwan congratulations ngeni noum we grandchild. Pwan eu ierin. Iwe iei me kei, ika isou, ewe ai awewe. Ipwe pwan tori uputiw. Pwe sia kan celebrate, pwe sia tori ewe ukukun eu ier. Nge sia men nikala pwe a pwan minus. Are pwe Kot a ngenikich ita ukukun ier sipwe manau won fonufan. Sia celebrate pwe sia tori. Sipwe pwan nennengeni pwe a pwan minus. Pwe le tori ukukun met Kot a ngenikich. Iwe, Johnny, ewe a minus, ewe grandchild a plus. Iwe, esopwelo, kilisou chapur ngenikemi Molson, aramas mi wor. Ipwe le wisen apasa kilisou, ua weweiti, pwe ngang mi tongeni ura kilisou ngenikemi ren ami achochoto. Kana usun tipis, are pwe esap kan kukun netipemi me ekkei anuon me famini ra kan amolata. Kilisou chapur ngenikemi Molson. Am non grandma pwe epwe le ngeni ei tettenin nang epwe le wisen tupwen kach Molson won ekin sam. Iwe iei pwe ngeni pwi me iei mi mommot mwane, epwe pukun pwan me apasa ikan, iwe a sotto am kapasen kilisou. Fiti ach sufon me mellen won sokkopaten aramas, noun Kot mi auchea. Sipwe kapong ngenikich Molson. Happy New Year. Itei met si Mark. Semei me samach, Cheren Johnny. Semei a semenei mwan, iwe Johnny neni fefin. Iwe pwan ngang ngeni en Sinta, pwal inei. Kilisou ngeni Kot ren letipan ngeni samach. Letipach a pwan fiti punuan me noun tori ar aramas le pwapwa. Me lapalon fan itan tori pwin kewe me mwengei, tori ach aramas me kiti, sipwe uwei ach ennetin kilisou, mwareiti Kot ren fan itom. Om presence nepwinei, om mommot, om aitato poum, a wesewesen fisioch ei ran pokiten pun Kot a nounou en pwe kopwe pwal linga pwisin Kot non lingan me tufichin non sokkopaten met kich aramas sia tongeni. Iwe iei chok kukkun met ipwe tongeni pwarata, aipwe kon chon kiti, aipwe kon mwirin. Kilisou chapur. Iwe, a tetteni ach ewe. Esap nikolo mefiach me ekkewe ira komoch ra wesen ei fansoun. Noun we chan a utu lon 10. Iwe ngang 11 me suk. Lon ran ewe uputiw pwan lon ewe ran i pwan uputiw me suk. Wewen eu chok ran. Iwe, ia ita kei, i sa achufengeni ach ran, sa fori lon ei ran ikenai, lon 11. Ina met ua mochen pwarata mwen ai upwe atoura ai kapong ngon kemi. Ami monson mi feito ngeni ach ei ranin pwapwa. Happy birthday, are kapongen ranin uputiw ngon kemi monson. Usap pwal alile ai kapas. Ngang ina upwe fokkun me uwei ai kapas nge pokiten me mi mosomosok ar fansoun. Iwe ipwe chok wesewesen pwarata met mi nom lon letipei, met mi nom lon ngasangasei fan iten ei fansoun sia chufengen. Ipwe apasa lon pwan ai kapasen turon Semach kewe soumas, ir mi pwan mommot lefilach akkom, pwan tori aramas esap pwan lefelefel. Ngang ipwe chok era ami monson nei, mi fen chok nge emon sopote likapierin seniei. Ina mwo nge ipwe pwal asor ngeni chok nei. Ua uwei fengeni kemi lon ei fansoun chufengen. Ina popun mi fokkun pwapwa letipei. Kilisou ngeni kemi ami nei kewe monson. Aua fori ach ei ran ikenai apwapwa. Pwe a kofis pokiten ami alilisallam. Kilisou ren met oua fangalo, pwal lapalap kilisou ren om chuto. Sipwe fori ei ranin pwapwa. Akkomw upwe apasa ai kilisou ngeni Kot. Pun lon an umoumoch a fang ngenikich ei fansoun. Pwe a mochen nge sipwe pwapwa fengen lefilach. Pwe ikenai eu fansoun mi asisin, mi pwarata usun Kot, an Kot umoumoch ngenikich. Pwal an tipeu ngeni ei fansoun chufengen. Ina popun a fisich. Met mi nom lon ai ekiek lon letipei, i mi le ina, ipwe tungor are pwe ei kapas mi titios, are lamalam tekia, esap pwal kulon, om ekiek me letipom sochok, oua omusalo nge, i met ia kan ekieki nge are mut ngeni ei fansoun, i met ipwe apasa. Ngang emon noun Kot chon angang. Ina pwe le 30 soumwa ier are pwe kan 40. Ai angang ngeni ewe Samol mi Lapalap. Iwe lon ai angang ngeni, ise angangoch, opwal osupwang chok, nafangau chok. Nge ia men kilisou ngeni ewe Samol. Pwe ina mo ren eu ukukun ier ia angang ngeni fan chommong esap pung, esap pwal allim met ia fori, nge a men umoumoch chok ngeni. Iei ai apilukuluk lupwen ua angang ngeni ewe Samol mi Lapalap. Lupwen ua fang ngeni ach ewe Samol manauei pwe epwe nemeni. Iwe iei met ia mochen pwe uwau, esap pwal attama, nge met a men fokkun likkep ekiek me lon letipei. Ngang mi mochen ami nei kewe monson lon ei ier mi sefo sia tolong lon. Epwe eu ierin ach sipwe ngeni ach ewe Samol epwe tolong lon letipach pwe epwe nemeni. Imi pwal mefi nge nuchalech nei kei, sise mo fangeta manauach ngeni ewe Samol mi Lapalap pwe epwe nemeni. Iwe iei ai tungor ngeni kemi. A men murinno pwe Jises epwe tolong lon letipach, epwe ne manaman. A murinno sipwe fangeta manauach ngeni Kraist epwe ne manaman. Popun, pwe lupwen sia tolong lon osukosuk, i a weweiti. Fan chommong ngang mi nom lon osukosuk, lon ai angang ngeni ewe Samol. Nge ua men kilisou pun ewe Samol mi fokkun dikkapan tongei. Ina mo ara awewe pwe isap fori letipan, nge mi chok sopweno an umoumoch ngeni. I eu feioch. Ia kan anene pwe ami nei kewe monson, oupwe ngeni Kraist manauemi, pwe oupwe pwal eani ei feioch. Ei feioch esap chok fan iten ach nom won ei fonufan, an epwe alisikich lon chommong osukosuk, nge lapalon ewe feioch sipwe angei lupwen sipwe tou seni lon ei fonufan sia feilo. Sipwe lon ewe leni, lenien pwapwa fochofoch, ia amolata fan itach. Iwe iei popun ia mochen upwe lamalam tekia tungor ngonuk, pwe kan omusomus are pwe isap pwal pwapwa letipan. Ouse mochen kich kana kich mi tou, sise mo fangeta manauach ngeni ewe Samol mi lapalap. Ouse mochen sipwe ngeni lon ei ier mi sefo sia tolong. I a weweiti ach osukosuk. A kile mettoch monson. Iwe ina popun i mettoch e usun i farafatta me lon letipei, ai upwe wato ai tungor ngenikemi. Ouse mochen oupwe ngeni ewe Samol manauemi pwe epwe nemeni. Pwe pwal tolong lon ei sokkun feioch kich sia weri, a nonnom ren ach we Samol Jises Kraist. Fan chommong ua kan aiek, met ewe, pwata iwe, iwe a mano, min, o, lolo ia wairong. Iwe, fan min. Ai kon rong ekkewe porausen chon likiti ei fonufan. Ese ia, rei kewe aliwal, at, liere, monson, tappin aramas re mi tori. Iwe ina ena ai naloleilo. Pwe are ngang upwe feilo lon ewe leni Kraist a amolata fan itei. Nge mochen pwal ami nei kana oupwe etiei, pwe pwal tori ami fansoun, nge sipwe pwapwa pwe sipwe pwal chu fengen lon eu ran. Ina met ia mochen wato pwe epwe ititin alillis pwal ai pwapwa ren ei fansoun Kot a ngenikich. Mi pung, ua apasa me akkom ai kinisou ngeni Kot, ewe aruan, pwal fan iten ach family, ua apasa pwal ai kinisou remi. Ami nei kei a pwonueta ach ei ranin pwapwa Kot a lifang ngenikich. Pokiten ami, oua wato met mi wor remi, oua fangelo fan iten ei fansoun, oua pokun fori, oua pokun awora ngenikich. Iei popun sia pwapwa lon ei ran Kot a fang ngenikich. Kilisou ngenikemi. Ami nei kewe mi nukui, pwal tori nei kewe resap pwal nonno lefilach, nge ra nom won leniach kana. Anen pwe amo repwe wesewesen ngeni Kot manauer, pwe epwe wesen emweni lon ekkei fansoun sipwe nom lon. Iwe, upwe pwal apasa, upwe kon wona kape ai kilisou ngeni ach mwichefen, ise chuen kile ngeni itan. Nge upwe chok apasa ai kilisou ngenikemi ren ami alisi. Ina popun ia tori aukukun ier. Iei ai ier 70. Ise pwal kan ngang ekieki upwe tongeni tori ier. Ia chok tori pokiten lon an Kot umoumoch. an Kot ewe tong ngenikich. Eni pwisin an kapas a aiti ngenikich pwe era ese wor mwo och mettoch epwe apeti ei umoumoch an Kot, a mak lon puken Rom sopun 7. Ina mwin met sia manaueni, met sia, mi chok tongei kich. Ewe ititin kolo keran, met ewe, ngang io, pwe ewe Kot ewe fangeno Noun we aleamen, Jises epwe me fan itei, io ngang? Ewe Samuel e mochen pwe weweiti nge fokkun en auchea. Ami nei kana, ami oua auchea seni forien Kot meinisin. Ina popun mi och sipwe pwan awora Kot lon letipach. Pwe ewe tolong, nemenem, a wor ach feioch lon met sia osupwang won, i a tongeni anisikich. Ipwe chok aporausa eu poraus. Ua kan mommot me makkei, ia kan nemeni. Ia ngang lon eu fansoun lon manauei, ina isap tori ei fansoun. Ia kan me kapong ngeni ei masouen ei family. Ia kan me limeti me mwen ei, pwe ia mefi nge esap chuen wor ei manau. Pwe ewe Samon a fokkun sou ngeni. Iwe ren umoumochen Kot, a pwal awora an kokkot, an alillis. Ina popun iei ekkei sokkun mettoch i mochen nge ami nei kana oupwe nom lon. Pwe lupwen oua weirek ren met ena oupwe weirek ren, Kot a tufich, Kot a tongeni alisi. Ese chok iei, mi nouch sokkun mettoch ngang mi tolong lon, sap mi wenita nge ia pung lon manauei. Nge iei me lellon an Kot umoumoch. Ena umoumoch epwe pwal eom, are pwe ka fang ngeni Kraist manauom ewe newe. Nge isap pwal alei ach fansoun pwe aleilei ren ai kapas, kilisou chapur ngenikemi monson. Ua nenei pwe lon ach pwapwa lon ei fansoun, sipwe sachapele mo kilisou. Pwe ia wor mettoch monson a pwal fori met sipwe pwapwa lon ei ran ikenai, are lon ei mongon. Pun a ekieki feiochuch usun minne an kapas a ekieki. Ipwe amusomus ren ai kapas are pwe ititios, are sap pwal pwapwa letipom ren, nge ina mo ipwe, ami monson nei. Chilon chok ereki. A pwe ia pwal nouni pwe ia mochen pwal nouni pwe epwe pas ngeni ekis monson. Kan omusalo ai tipis are pwe met ika apasa sap pwapwa letipom ren. Chechemeni, chechemeni are pwe en usan ngeni Kraist. Somocheni pwe tumoro. Kopwe fang ngeni lon ei nesosor. Ena emei a pukun noro. Use mei tumor. Are use mochen luono. Use lifilifil me tomoch. Ngang mi kan iotek fan itom. Titen lesosor, nani ai use sokkono ei kapas. Na, kilisou chapur, Kot, pwal kilisou chapur, ami monson. Ren met oua fori fan iten ach ei ranin pwapwa. Oupwe pwapwa, pwe iei met Kot a mochen fan itom lon ei ran ikenai. Kilisou, Happy New Year, lemongan, lemongan. Aia wor kapasen kilisou, esap tipen aramas, pwe tipen Kot. Ia luku nge met sia fori ikenai esap eu accident, esap eu accident pwe en ngang sipwe mommot lon ei lelien Wisconsin, met ekkewe kapasen pwarata a pwarata. Meni lesor are nenue, sia kilei met sia fori. Ikenai, Lon kapasen Merika iwe era eu present, eu niffang. Ai luku ei ngasangasen manau en me ngang won ei fansoun, met Samach a pwan, sia pwan celebrate-ini me nouch we, eu niffang, eu niffangen umoumoch me ren Samach Kot. Nge lesor, ngang mi luku nge ekis monson sise kinei masouan lesor, are met? Nge mi wor eu met sia weweiti, sia luku. Sia pwan kinei, sia pwan weweiti, sia weweiti nge sipwe wata ach apilukuluk won Kot. Nge apilukuluk won Kot, iwe era eu manau mi fot lon lukuluk. Ei apilukuluk won Kot, iwe eu manau mi fot lon lukuluk lon Kraist. Samach ewe tungor ngeni kich monson iena, mi chuen meseik, mi chuen pwapwa. Sise kinei masouan lesor. Met si tongeni kinei, met sia fori kana me nenengeni. Nge met ngang sia kinei, sipwe wata ach apilukuluk won Kot, pwe Kot a ekieki feiochum, feiochum. Nge ei apilukuluk, iwe era sipwe eu manau, esap eu anean, esap chok eu ekiek, nge wesewesen eu manau si fori. Iwe ena manau si fori, iwe fot lon ach lukuluk lon Kraist. Are ia, ora. Iwe, sipwe me alamota ach fansoun ikana tori lesor, pwe en me ngang sise kinei met masouan lesor me pwan ngang. Upwe le tungor ngeni chon Kutu family, pwan chon Portland, sipwe le uta, sipwe le sopweno ren ach sipwe kuel, kuelin ach sipwe pwan sopwei ach kinisou ngeni emon me emon mi toto, emon me emon mi poulong lon ach ei fansoun. Sia tongeni apasa nge a fisioch, a pwal pwonueta.